Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian semua guys? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat. Di segmen ini Bang Robert CV akan menjual satu unit mobil dengan spesifikasi sebagai berikut. Dijual satu unit mobil cash dan kredit. Posisi Banda Aceh, Pajero Sport Dakar 2021, transmisi matic. Bila berminat, hubungi Bang Robert CV. Bang Robert katakan sekali lagi, dijual satu unit mobil posisi Banda Aceh, cash dan kredit. Pajero Sport Dakar 2021, transmisi automatic. Bila berminat, hubungi Bang Robert CV. For sale, one car unit, Banda Aceh position, cash and credit. Pajero Sport Dakar, transmission automatic. The year 2021. If interested, contact Bang Robert CV. I see if again. For sale, one car unit, Banda Aceh position, cash and credit. Pajero Sport Dakar, transmission automatic. The year 2002. If interested, contact Bang Robert CV. Dan kita saksikan video klip Bang Robert CV. Seperti apa video klipnya guys? Kita saksikan. Let's go. Menghantar di
dan sampai jumpa di segmen berikutnya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.